Ҫулсерен республикӑри каччӑсене Кремльти президент полкне илсе каяҫҫӗ. Чӑваш Енри 10 каччӑна паян сумлӑ чаҫе ӑсатрӗҫ. Чыслава Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев та хутшӑнчӗ. Президент полкӗнче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланисем ҫирӗп утма та, ҫумри юлташне туйма та хӑнӑхса ҫитнӗ. Ҫулталӑк кӑна службӑра тӑнӑ пулсан та питӗ улшӑннӑ каччӑсем. Вӗсем халӗ унчченхинчен хӑюллӑрах та, вӑйлӑрах та. Чӑваш Ен чысне тивӗҫлӗ хӳтӗленисене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев тав турӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ячӗпе алла ҫыхмалли сехетсем парнелерӗ. Кӑҫал та яланхи пекех Кремльти полка каякансене питӗ тӗплӗн суйласа илнӗ. Каччӑсен сывлӑхне те, вӗсен ӑс-хакӑлне те шута илнӗ. Хӑйсем чи сумлӑ полка лекнишӗн яшсем савӑннӑ. Нумайӑшӗ мӗн пӗчӗкренех ҫакӑн пирки ӗмӗтленнӗ. Эп хатӗрленсе армине каяссине кашни кун чупса 3 километр Отжиманисем туса 30 раз, подтягивание 15 раз. Хатӗрленсе 2 уйӑх, халь кайма хатӗр. Пирӗншӗн пысӑк тивӗҫ пирӗн вӑл ҫавӑнта лекнишӗн. Эпир надеемся, что вӑл достойно служить тӑвать. Пирӗн Российӑна, чӑваша тивӗҫлӗ салтак пуласса шанатпӑр. Республикӑри ҫар комиссариачӗн Канаш хулинчи пуху пунктӗнче 10 каччӑна Раҫҫей Президенчӗн полкне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ӑсатрӗҫ. Элитлӑ ҫар чаҫне кӑҫалхипе 10-мӗш ушкӑн каять. Кӗҫех салтак атти тӑхӑнакан каччӑсене ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫлама ӑнӑҫу сунчӗҫ. Ку ачасем чӑнах та пӗтӗм енӗпе тӑрӑшуллӑ, спортра та, вӗренӳре те, тӗрлӗ активлӑ пурнӑҫра та шутлатпӑр вӗсем чӑнах та пирӗн республика шайне татах та ҫӳлерешкесе хӑйсен службинче хӑйсене только лайӑх енӗпе кӑтартасса. Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Александр Макрушин чӑваш каччисем яланах командирсем хушнине тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланине, кирек ӑҫта та вӗсене чӑн малтан шанчӑклӑ пулнишӗн хисепленине палӑртрӗ. Президент полкне суйласа илнӗ 10 каччӑна пурте ӑнӑҫупа сывлӑх сунса ӑсатрӗҫ. Тепӗр ҫулталӑкран кӗтсе илме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.